gorx zeiz naaiv, gorx zeiz puix lorh. Zoih uv mbaeqc siou aac, naamh fun Ngamv nzuonx maiv muonc, yie gorngv bun ninh bueix aqv, bun ninh da'eix hopv duqv ninh mingh lov ndaangc. Lov bieqc daaih maaih zanv diuv qiex jienv, hnangv bueix hnangv diex ninh ziouc mv zunx hopv, se nzuonx aqv. Haaix dauh laengz duqv hopv, duqv hopv duqv diev daaih mueiz se. Nzuonx haaix ndorm ndiangx heuc yietc, nzuonx haaix ndorm ndiangx heuc yietc duqv naaic. Heuc chắc chắn là vẫn hiểu trách nhiệm nó vẫn thế. Đi hay không thì do mình. Ôi, nó không phải bắt ép. Đi là hả lại? Đi tờ đấy. Đi tờ đấy à? Ok, tờ đấy. Cái này cũng bỏ lông chai rồi đó. Chứ nó nên chai mua nó tải nữa. Duqv ih nor daaih buov kuae liuz, gorngv muoz nyei, yie zueih soux. Jaax hnaangx ndongc yie biauv ih nor ndongc wuov buoz jaang wuov, gorngv jangx leih mv go aac, gorngv maiv. Weic zorqv mbaanh naaiv hopv wuom aac. Zong baac maeqc nor, naaiv zorqv ongx zorqv zaanv daaih don naaiv, zorqv ongx zorqv zaanv don naaiv duqv naaic. Zong baac ninh ziouc maaih dorngx hopv wuom. Maaih dorngx hopv wuom maah. Faang dorngh bueix dangh nyei fingx aac. Faang gengh faang. Zong, liuz ninh zomx jienv ninh bueix faah fuqv fingx aac. Faah fuqv aac. Cuotv douc nyei nyutc dien ziqc zaangc. Mbuo gorngv, mv dauh juonh-ndaauh, juonh-ndaauh คนดี fai liuz, juonh-ndaauh siouc dauh. Mbuo ganh ndau huaac nyei maa mv juonh-ndaauh. Jauv juonh-ndaauh nyei. Nyei cai naaiv puix ndongc duqv yietv naaiv cai. Mbuo nziouv hnoi mv benx ninh hnoi mbuo puix daaih auv, longc daaih mv benx ninh auv, mbuo yaac benx oc. Nqoi Daaih, Yiem ngaengc mienh aac. Vui thế anh. Năm mới phải vui chứ em. Không, những chuyện cũ bỏ hết, chuẩn bị bước sang năm mới. Vẫn không vui vẫn phải vui chứ. Hello, xin chào, không nói nữa nha. Daaih longc zaqc gorngv nzung lov nziex orn oi. Maaih nyieqc naaic ndaav maiv taux oc. Chào em gái Thị Phương nhé. Meih njormh mi'aqv. Kaux duqv weic zuangx oc. Dongh gu'nyuoz si hiuv haav naaic. Tối nay ai mượn ninh hả nó. Thế. Thế à? Thế. Meih zoux naaiv, meih. Heuc ninh, ninh yaac Kể cả mai không có đi thi, mai một. Meih, hitv mbuo mingh naaiv jiex, zuqc douc hitv, ndongc nyaanh, maiv ndongc nyaanh. 100 thôi. Maaih se gaav em gaaix nyaanh, jang naaic gaav em gaaix nyaanh, dorh nyaanh mbuo haih hiuv se duqv. 100 thôi. Yie phải nói tiếng Anh. Vâng. Cái đấy thì Không, tiền mặt tôi phải lấy, đúng không? Còn tiền đánh bạc tôi mà lấy thôi. Tiền mặt ông đánh bạc thua ông phải trả tôi. 2 năm rồi. 2 năm rồi đấy. Ih hnangv chương trình áo nhàn. Ninh zauv jiex. Cuotv la'weic maaih oc. Daaih gorngv nzung loh, Zien.